Salam kawan-kawan. Kali ini kita bersua lagi dalam satu video pemanduan santai di Bandaraya Miri ini. So sekarang ini kawan-kawan kita berada di Jalan Miri Kuala Baram, jalan pesisir pantai Miri Kuala Baram. Kita tengok di sebelah kanan sana banyak kendaraan ya kawan-kawan. Sebenarnya kendaraan ini adalah berhenti untuk membeli ikan laut yang segal. Ada juga yang berhenti untuk membeli bubuk. Apa tempat kamu suka apa? Bubuk kami cakap sini itu udang kecil tuh yang digunakan untuk buat belacan, buat cincalo tuh. Di sinilah tempatnya mereka banyak menjual. Kami panggil sini Kuala Baram Batu Satu kawasan ini ya. Sebelum kita teruskan kawan-kawan, kami mohon bantuan kawan-kawan untuk mensubscribe channel saya, Metro Channel, dan share juga video ini kepada channel-channel lain, channel-channel kawan-kawan semua, supaya channel saya ini lebih populer di kalangan rangkaian kawan-kawan semua. Kut-kut kalau video yang saya bawa ini boleh memberi maklumat dan hiburan kepada yang berkenaan. Sekejap lagi di depan sana kita akan masuk simpang ke kiri untuk kita lalu di kawasan Senadin ya kawan-kawan, di sini ya. Itu kita akan keluar masuk ke Miri Pujut Highway. Dari situ kita pergi ke pusat bandar menggunakan jalan Miri Pujut Highway. So, sekarang kita sudah berada di jalan pintas ke Miri Pujut Highway menggunakan persimpangan jalan Senadin ini.
kosan ini kita panggil Promin Jaya ya kawan-kawan. Di kosan ini Promin Jaya di kawasan Senadin. Ini merupakan satu juga perumahan yang agak lama di sini, dalam 20 ke 30 tahun perumahan ini. Sekarang ini kita akan masuk ke kawasan perumahan rakyat yang di Senadin ini. Yang ini adalah pembangunan bercampur, ada yang untuk rakyat berpendapatan menengah dan juga yang berpendapatan rendah. Kawasan Senadin ini. Ini yang saya maksudkan, ini adalah perumahan untuk penduduk yang berpendapatan rendah, yaitu kami panggil sini kos rendah lah, tapi semua tempat pun kata macam itu kan, perumahan kos rendah sini ya. Ini kawasan Senadin. Oke, kita akan keluar masuk ke sini. So di sebelah sana, di seberang merupakan perumahan baru di sini yang belum terjual lagi ya. So, di sebelah ujung sana merupakan Universiti Katin ataupun Katin University. Tapi mungkin kita tak boleh masuk lah ya, kalau kita kena minta permit kalau dapat kita masuk ke kawasan itu. Mungkin ada masa nanti kita boleh supaya kawan-kawan juga dapat melihat macam mana Katin University di sini. Dia mau serupa dengan Katin di Australia lah, kawan-kawan bisa dia di sana ada buat apa nama kolam buatan agak besar. Jika keadaan hari berangin dia ada gelombang kecil. So dibuat di keliling itu tempat meja-meja, ini tempat untuk menggalakkan pembacaan lah ya. Student di sana boleh belajar di tepi kolam buatan itu, macam danau lah ya tempat itu dibuat danau yang agak besar, tapi tidak ada perahu lah danau ini ya. Cuma kita dapat menikmati pemandangan yang cantik di kawasan dalam Katin University itu. So di roundabout inilah ke kiri itu nanti merupakan masuk ke Katin University, ada 1 ke 2 kilometer dari roundabout ini sampailah kita di kawasan Katin. Tapi seperti yang saya kata tadi, kita tidak pergi ke situ kali ini. Kita hanya buat rondaan santai saja ke kawasan Bandaraya Mirini. So itu yang warna ini merupakan sekolah antarabangsa di Mirini. Sekolah antarabangsa di sini yang menyediakan untuk masyarakat yang boleh saya katakan kaya yang kawan untuk ini. Dan New Town School mungkin besar. So, maksudnya daripada sekolah rendah hingga ke menengah, mungkin ini menyediakan silibus antarabangsa lah ya kawan, yang terutamanya silibus UK. Tapi agak lumayan lah ya kawan-kawan, because di Miri ini memang ramai juga expatriate yang bekerja dengan Shell dan juga serikat multinasional yang lain yang mungkin juga dari Brunei, yang mereka akan mengantar dan juga masyarakat yang golongan yang kaya mengantar anak-anak mereka untuk belajar di situ lah. Kena di sekolah kerajaan
tidak kurang juga standar pelajaran kita, tapi masalahnya kelas itu terlalu ramai sehingga ada kelas yang sampai 50 orang. So kita dapat bayangkan lah kalau macam mana guru mengajar murid-murid seramai itu. Jika yang ada yang kurang sedikit, dia terus ketinggalan lah, karena guru-guru tidak dapat memberi perhatian secara personal karena murid terlalu ramai. Saya pikir kelas yang paling sesuai untuk sekolah rendah adalah 25 orang satu kelas. Baru guru dapat memberi tumpuan kepada murid-murid ini. Kenapa? Karena mereka ini baru belajar mengenal mengenal boleh mau belajar membaca, menulis, dan mengira. So kalau terlalu ramai, kalau di peringkat inilah mereka tertinggal, so sudah semestinya peringkat yang lanjut lagi mereka akan lebih lagi ketinggalan. Ini adalah peringkat yang kritikal dari tahun 1 hingga ke tahun 4. Memang agak kritikal masa ini, because inilah masanya murid-murid ini mengenali dunia persekolahan. Jika mereka diberi pendedahan yang menggambarkan sekolah itu adalah satu penderaan mental kepada mereka, mereka macam tidak suka lah pergi sekolah. Seakan-akan mereka pergi sekolah masuk penjara. Di sinilah kerajaan melihat dan supaya terus melabur dalam pendidikan ini, membina sekolah-sekolah baru supaya bilangan murid dalam satu kelas ini dapat kita kurangkan. Oke, panjang cerita kita tentang sekolah ini. Kita balik pergi pada pemanduan santai kita ini. Sekarang ini kita sudah berada di Miri Pujut Highway. Yang ini dikatakan Kelabaran Bypass sebenarnya ini, ya. Tapi ini adalah sambungan daripada Pan Borneo Highway, ya, jalan ini. Tapi seperti yang kawan-kawan dapat lihat dalam kereta ini, ya, kita macam di memandu kereta ini seakan-akan kita menunggang kuda, ya kawan-kawan. Tak tahulah apa masalah dengan kerja sivil jalan ini sehingga dia boleh macam ini. Nama dia highway. Kalau saya pandu di Semenanjung, highway utara selatan tidak macam ini. Macam bagus ya rupa kita drive, tidak juga lompat sini lompat sana ini. Jadi saya tak tahulah apa standar highway yang ada di Sarawak sini lah. Silap hari bulan kalau you modify sedikit kamu punya kereta supaya rendah lagi kamu punya kereta, memang tidak dapat jalan lah sini. So habislah kamu punya bumper di bawah itu kena terhentak dengan lubang-lubang yang sebegini lah. So ini di Sarawak ini tidak boleh ubah suai kereta rendah-rendah, tidak dapat jalan kemana-mana. Dia macam ini saja. Kita harap Pan Borneo yang menyambungkan antara bandar-bandar ini tidak highway dia tidak se-standard inilah. Kalau macam ini juga itu perlu kita mau menilai semula lah cara kita buat kerja lah. Oke, memandu di kawasan ini juga sangat baik ya kawan-kawan, ya agak santai karena banyak pokok ditanam di tepi-tepi ini, so membuat
pemanduan ini tidak sebegitu stressful. Maksudnya mata kita dapat melihat kehijauan, dan dengan demikian kita mampu mengawal stres level kita walaupun dalam keadaan sesak ataupun jam di jalan raya sebegini. Sekurang-kurangnya macam ini ya. Ada macam kita nih rendang, so dalam kereta kita panas sejuk, disebabkan oleh set yang diberikan oleh pokok-pokok inilah. So kita sekarang ini berada di kawasan Permajaya ya kawan-kawan. Kita sudah keluar dari Senadin tadi di persimpangan itu, dan sekarang ini kita berada di Permajaya. So di kawasan Permajaya ini ada 3 institusi TVET di sini, itu College Community, Institut Latihan Perindustrian, dan juga Institut Kemahiran Negara IKBN ya. Sebelah kiri kita itu merupakan IKBN ya kawan-kawan. So agak besar kawasan IKBN di Miri sini.
selepas ini kita akan masuk ke kawasan pembangunan baru ya kawan-kawan. Jalan raya telah disediakan oleh kerajaan, fasiliti utility awam pun telah disediakan, maksudnya laluan pipe air, laluan lampu elektrik dan sebagainya telah disediakan di kawasan ini. Walaupun kita lihat dia memang lapang kosong, tetapi of course semakin bandar ini ataupun bandaraya ini meningkat maju, lebih ramai yang datang bekerja di sini. So sudah semestinya kawasan lapang ini akan ditukar menjadi perumahan baru lah untuk masyarakat sini. Dan tanggung jawab kerajaan juga makin bertambah untuk memberi perkhidmatan kepada penduduk yang semakin ramai. So di sana ada penjajah yang menjual nanas di sini. So kawasan ini because dia merupakan tanah gambut, memang sesuai dan sangat baik untuk penanaman nanas ya kawan-kawan. So sekarang kita sudah berada di persimpangan masuk ke Pujut Tanjung Batu ya kawan-kawan. Kawasan ini kami panggil Pujut Tanjung Batu. Ujung sana dipanggil Pujut Corner ya, Pujut Corner. So selepas ini sudah sampai di roundabout depan, mula tanda kita akan masuk ke jalan Miri Pujut untuk masuk ke pusat bandaraya. Kita ini sedang berjalan di memandu di jalan tepi Sungai Miri ya. Sebelah kanan kita itu merupakan Sungai Miri. So kalau perumahan Setinggan ini ya dapat pindah, dan kalau dibuat esplanade sini memang sangat cantik ya kawan-kawan kawasan ini. Nah, kita agak panjang ya esplanade ini, sepanjang Sungai Miri ini. Dia juga dapat mengurangkan pencemaran pada sungai jika kita dapat memindahkan penduduk yang membuat rumah di atas tebingan sungai ini ya, Sungai Miri. Dulu sebelah ini yang kita lihat ini, pembangunan ini merupakan kawasan Setinggan juga, telah dimajukan untuk bangunan komersial di sini, dan penduduk yang berada di sini telah dipindahkan ke Tudan, tempat kita lalu tadi, yaitu tidak jauh daripada ILP dan IKBN di Permai sana. So sejarah perpindahan mereka adalah disebabkan oleh satu kebakaran yang besar di sini melibatkan berpuluh buah rumah Setinggan. So karena kita dapat maklum saja macam rumah Setinggan dia memang dekat-dekat satu sama lain. Jika satu berlaku kebakaran, memang susah untuk pihak bomba masuk untuk membuat pemadaman, karena rumah yang rapat-rapat memang susah. Di samping
drain yang agak jauh dari rumah-rumah itu. Because kawasan perumahan settingan memang tidak terlancar. Sebab itulah kemudahan-kemudahan yang macam ini tidak dapat disediakan. So sekali ini kawan-kawan, kita telah berada di Jalan Miri Pujut untuk menuju ke pusat bandaraya.
Kita sekarang ini kawan-kawan berada di depan satu gedung membeli belah yang agak populer di Miri sini ya. Dan di sebelah sana merupakan hotel. Di sini juga yang menyediakan penginapan untuk mempromosikan tempat membeli belah sini. Sebenarnya kalau kita tinggal di hotel itu kita hanya turun bawah saja. So semuanya ada di tempat sini. Itu maksudnya tempat membeli belah, makan minum, semua ada dalam gedung inilah ya. So inilah konsep pembangunan baru di semua tempat saya pikir di Malaysia sini. So sekejap nanti kita akan masuk ke pusat bandaraya kawan-kawan, daripada pemanduan santai kita ini. Jangan lupa ya kawan-kawan untuk like, subscribe kepada channel saya Petru Channel, dan share juga kepada yang lain supaya channel ini lebih populer. Dan saya harap konten video saya sedikit sebanyak memberi hiburan dan maklumat kepada kawan-kawan semua ya. Di samping kita memandu santai ini, kita juga berbicara dengan topik-topik tertentu yang terlintas di pemikiran saya. So sedikit sebanyak ini juga saya boleh mengulas keadaan semasa yang juga boleh memberi pencerahan kepada kawan-kawan semua ya. So kita sekarang ini sudah berada di pusat bandaraya ya kawan-kawan. Kita lalu di jalan maju sini, ujung sana merupakan beberapa buah hotel yang dibina sepanjang jalan ini ya. Baiklah kawan-kawan, ini saja video yang saya boleh bawa kali ini. Semoga kawan-kawan terhibur dengan kontennya, dan semoga kawan-kawan dapat datang ke tempat kami ini jika ada kelapangan.